Dia tak bersekutu dengan kita, kita tak bersekutu dengan dia. Pulang kodrat pada kodrat, pulang wujud kepada wujud. Jangan datang dia beza, pulang dia beza lagi. Inilah yang perlu kita tengok. Kita belajar lagi. Kalaulah diri kita ni tak naf bagi Allah, apa kita kata lagi? Sudah kitalah masuk kepada makom ruh. Kalau kita hidup dalam makom ruh, hayat pada makom ruh ini, kita tahu benda dia. Apa hal daripada itu? Menyatu daripada diri ruh dengan jasad. Inilah kata Allah kata makna masna. Masna ni kita fahamlah masna itu apa. Masna itu kita cuma dapat nama saja. Ini beza dia ni apa ni? Ini beza dia orang. Itu beza dia binatang. Beza dengan orang dan binatang. Itu saja. Untuk itu ni kita ni berfikir macam mana kita bisa mendapatkan naf daripada Allah tadi, yaitu diri. Naf makna dari kata itu adalah diri. Macam mana diri ini mewujud menjadi nafnya pada Allah. Tapi kalau diri ini masih berkuterat kepada ruh dan jasad, ini bahasanya tak semualah kita saja yang hidup. Di hutan juga ada yang hidup. Nah itu dia punya jasad, dia punya ruh juga. Tapi hal macam ni kini tak ada dimiliki oleh semua makhluk kecuali makhluk yang telah dinobatkan kedirian Allah pada diri kita. Kita tengok mana pada diri. Kalau kita sudah tahu diri, ini kita faham kepada maksud dan tujuan Allah Al-Malikul Haqqul Mubin. Macam mana kita ni Al-Malikul Haqqul, kita tengokkan dengan nyata. Manalah diri Al-Haq pada diri kita tu? Apakah kita sudah faham daripada diri Al-Haq tu? Diri Al-Haq tu diri yang benar. Diri Al-Haq tu tak adalah hadas pada diri Al-Haq. Diri Al-Haq tu adalah diri yang halus. Nah, kalau kita kita kalamkan diri halus, itu arti dia ni tak boleh lah kita katakan dia nur, tak boleh juga katakan zat. Tapi diri halus ini adalah diri sifat namanya ni. Nah, kalau kita ni sudah faham mana diri sifat pada diri kita, maka itulah yang dikatakan diri yang kita dirikan. Tak semualah orang punya diri itu. Jadi itulah yang kita diri yang kita dirikan. Nah, inilah bersifat laku pada sifatku sendiri. Coba kalau Allah tak selamatkan kita daripada diri naf, berarti benda ini adalah satu makhluk. Kita ni hayat daripada Allah adalah satu buah makhluk. Makhluk tu dia punya nama saja, tak punya dia kodrat diri apa-apa. Inilah makna daripada diri, hayat diri dengan hayat ruh. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang diberi nyawa pasti akan mati. Tapi nyawa tak adalah kalam dia bilang dia itu bisa mati, kecuali nyawa itu markazi. Allah kata macam tu. Markazi itu makna dia kekal berpindah-pindah. Nah, inilah yang kita lihat pada tajuknya di Yasin, pada tajuk Sayyidina Mursalin. Nah, dalam macam ni, kajian kepada diri ini adalah kajian Tuhan. Kajian tugas pertama daripada Allah, yaitu hakikat dari Islam yang sebenarnya. Apa hal hakikat daripada Islam sebenarnya? Al-Malikul Haqqul Mubin, As-Sadiqul Wa'adal Amin. Kalau kita paham daripada tajuk kaji daripada yang pernah kita kerjakan pada masa yang telah kita lalu, ada kaji 4 batin Allah pada diri kita. Napas, tanapas, ampas, nupus. Itu adalah uluhiyah, segala awal daripada yang jadi.
empat batin Allah ni, empat batin Allah macam ni. Jadi kalau kita tak faham dengan benda ni, tak faham dengan benda ni, kita tak juga faham siapa diri kita. Macam mana cara kita dapat jalan bertajalli? Bertajalli Allah pada diri kita bertajuk kita kepada wujud yang kita namakan sifat. Pada diri sifat ni kita sudah tengok apakah kita sudah wujudkan pada diri atau masih kita dalam cerita. Inilah yang betul kita harus yakini, kita nikmati apa hal yang maujud, apa hal yang wujud. Ternyata daripada ini kita tahu Rasulullah kata kepada Allah, ya Allah, jadikanlah diri engkau yang batin-batin itu semua, batin-batin yang bernama diri itu, engkau jadikanlah pada satu al-lafa, engkau jadikanlah satu diri. Saya kata payahlah umatku cari engkau. Ternyata Allah kabulkan. Dia satukan diri dalam diri wujud batin pada wujud batin pada diri kita. Bertajalli diri ke dalam diri bernama nafsiyat, ada diri yang berdiri. Inilah diri nafsiyah. Yang mana diri nafsiyah ini adalah wujud dari empat diri menjadi satu kodrat diri. Al-Malik, dia tu mewujud kepada wujud kita. Apa wujud An-Nazir? Wujud An-Nazir, wujud sifat kodrat bagi Allah. Apa macam tu benda dia? Di mana makam dia tu? Nah, inilah yang kita kata bernapas pada napas, bertanapas pada telinga, berwujud kepada air. Kita lihat ni empat ini. Kalau sudah bersifat batin Allah ni pada diri kita, kalau dia belum bersifat, belumlah kita ni dinamakan seorang umat. Tapi kalau dia sudah bersifat, maka layaklah kita ni dipanggil umat, maka bolehlah kita dipanggil umat. Macam mana dia bersifat? Dia bersifat pada kata, dia bersifat pada rasa, dia bersifat pada penciuman kita, pendengaran kita, penglihatan kita. Kalau dia sudah bersifat pada ampas, napas, tanapas, nupus, pada sifat An-Nazir pada diri, ini nama kalam dia pada An-Nazir. An-Nazir itu adalah sebuah kekuatan. Nah, disinilah Ghaibil Quyub. Disinilah kita ni mendapatkan suatu kenyataan yang gaib. Kita ni ada wujud dan mewujud kepada kenyataan Ghaibul Ghaib. Mana Ghaibil Quyub? Ghaibil Quyub ni adalah bersifatlah Allah pada diri kita. Dia masuk batin yang empat ni ke dalam wujud batin. Nanti kita ajarlah cara bertajalli dia tu. Dia mewujud kepada diri bersifat namanya mewujud. Maka nyatalah dia pada An-Nazir, dia masuk pada An-Nazir, mata, telinga, hidung dan mulut. Dan dia tak bersekutu pada itu. Kenapa? Ada sama basar kalam hayat, masih sifat daripada Allah. Nah, setelah dia bertajalli ini, barulah kita dapat mendapatkan macam mana yang dikatakan diri nafsiyah. Kalau diri nafsiyah adalah buah seronok wujud diri yang tempat makrifat kita sandarkan, maka kita lihat tengok. Kalau diri nafsiyah tak ada, takkan ada batin manawiyah. Nah, diri nafsiyah inilah yang kita faham dan kita tengok akan menuju yang dikatakan dengan wujud hubungan batin kita daripada Allah, yaitu dikatakan salahu daim. Nah, kalau batin pada Allah yang empat ni belum dia bertajalli pada diri kita, itu belum kita sampaikan, belum kita kasih nama faham pada tajuk itu dengan nama doim. Kalau doim tu sudah bertajalli doimun. Doimun tu tajuk dia adalah, benda dia tu adalah bertajalli pada batin, satu batin berhubungan pada batin. Itu namanya doimun. Inilah yang Allah harapkan kita ni bisa antara bu al-malikutu inhas. Jadi antara macam mana kita ni bisa menguasai daripada itu semua, menjadi makhluk yang menguasai di muka bumi ini.
sehingga kita ini bisa mendapatkan kudrat daripada Allah. Inilah pada kita yang Allah harapkan kepada kita, bagaimana kita ini bisa menjadi sebuah makom diri, ya, ma'ul hayat. Ma'ul hayat itu benda ini adalah umul atau induk dari sekalian daripada yang hidup, induk daripada sekalian yang hidup. Kesitulah ma'ul hayat. Macam mana semua yang hidup ni umul dia adalah daripada diri batin yang masuk tadi. 4 batin yang mewujud kepada sebuah diri itu yang mewujud kepada anazir batin, sehingga batin di luar batin di dalam, umul batin ma'ul hayat. Inilah yang diharap Allah, suatu diri yang kita kasih nama nafsiyah. Diri nafsiyah adalah diri sebuah benda yang mana takhluknya semua diri kepada diri. Ini adalah nafsiyah. Diri nafsiyah inilah yang Allah kata semua diri dijadikan satu menjadi satu. Itulah diri nafsi atau diri yang satu, nafsiyah. Jadi kalau kita ni sudah paham daripada tajalli diri ini, tak susahlah kita lagi mendapatkan mana daripada diri yang akan hayat bagi kita. Jangan-jangan kita ni masih dalam makam ruh yang kita berkalam pada jasad, maka kita belum dikatakan sebuah diri. Kalau naf belum ada diri, belum akan ada Tuhan. Kalau naf sudah ada diri berdiri, maka wujudlah Tuhan dalam diri, baru adalah diri bernama diri. Tapi itu nafnya Allah, bukanlah nafnya kita. Jadi kalau sudah beza antara kita dengan makhluk yang ruh dengan diri yang wujud, inilah baru bisa kita katakan awaludin ma'rifat Allah. Barulah kita bisa cari tajuk yang mencari ketuhanan yang berasma Allah. Tapi kalau diri itu belum mewujud pada diri kita, itu belum boleh kita kata itu sebuah diri. Diri itu adalah na itu aku, fa adalah batin. Jadi diri batin Allah inilah yang harus hayat pada diri kita. Jamaah yang dirahmati Allah rahimakumullah. Jadi kalau kita ni menjadi umatnya Allah tanpa kita tajalikan kodrat naf-nafnya Allah dihimpun kepada satu naf, ditajalikan kepada diri dengan seronok, maka hakikat daripada itu akan muncul, yaitu adalah diri naf. Diri naf inilah yang akan memunculkan 4 batin tadi lagi, supaya dia bertajuk kepada apa yang dia lihat di luar, tak akan beza dengan apa yang dia lihat di dalam. Kalau yang dia lihat zahir itu adalah zahir daripada Allah, maka dilihat zahir daripada diri dia adalah zahir daripada Allah, batin daripada Allah. Dilihat batin daripada Allah, dilihat zahir batin daripada Allah. Inilah tujuan yang tak boleh kita beza di dalam, beza di luar. Itulah tujuan daripada suatu wujud. Kenapa? Mengenal Allah itu bukan tambah banyak, tapi menjadikan yang banyak itu satu. Itulah usul. Inilah yang dikatakan syahudul kasrah fil wa'dah wa syahudul wa'dah fil kasrah. Kita tengok ni boleh yang banyak, tapi jangan kita tengok banyak, kita satu melihat kepada yang satu. Kita lihat yang satu, kita tengok yang banyak. Kita tengok yang satu, tetampaklah yang banyak. Kita tengok yang banyak, kita lihat yang satu. Inilah yang harus kita dapati dari tajalli batin Allah pada diri tadi. Kalau belum batin daripada luar dan belum batin daripada dalam, itu belum ada diri. Maka insya Allah kita nanti akan belajar macam mana cara dia mentajalikan, macam mana cara kita ni di jalan Allah mentajalikan diri ini sehingga diri ini mewujud untuk menjadi kasrah, ya, yaumul kasrah. Macam mana kita ni bisa melihat
Macam mana kita ni bisa mendapatkan pecah pandangan yang kalau syahudul kasrah fil wa'dah wa syahudul kasrati wa'dati fil kasrah, itu kita tak boleh lihat beza. Ma'rifatullah beza dia ma'firatul izzatullah, artinya kita tak boleh lihat di luar tu beza dengan di dalam. Nah ini butuh harus kenyataan batin yang ditajalikan tadi. Kita ni harus faham dan harus tengok dan harus rasa sir supaya terjadi mata batin. Inilah Allah katakan pecah pandang. Kalau pecah pandang itu kita wajib menjalankan macam mana tajalinya pada diri kita. Kalau kita sudah paham tajali itu seperti kawas fil kawas. Khawas fil khawas itu apa? Kita sudah bisa pecah pandang, lihat apa yang banyak di luar. Syahudul kasrah fil ma'dah, bisa kita tengok itu adalah wujud yang satu, batin daripada yang satu. Tapi begitu kita tengok yang satu, mawujud batinnya yang muncul. Nah inilah yang katakan dengan syahudul ma'dah fil kasrah. Ini reaksi daripada batin tajalli tadi yang bersifat ke dalam diri dan mewujudlah pada diri kita. Dia tengok, dia wujud, dia tengok wujud dia sendiri. Nah ini adalah butuh proses pada tajalli tadi. Inilah yang dikatakan dengan kalam-kalam Allah pada qadrat ghaibul quyub. Saatnya ghaibul quyub itu, saatnya hal hakikat itu bisa kita tengok dengan nyata. Tajalikan dululah batin Allah itu, barulah kita faham. Kalau belum bertajalli daripada batin Allah, tak fahamlah kita apa ni hayat. Akhirnya pada itu kita akan menjadi kehidupan. Tak lagi kita menjadi hidup, tapi kita menjadikan kehidupan. Takdir adalah diri kita. Kehidupan adalah marwah, dan akhir pada itu adalah kemusnahan, kebinasaan. Tapi kalau kita sudah paham macam mana caranya kita mentajalikan batin menjadi jadi wujud diri nafsiyah, insya-Allah apa yang dia kalam, apa yang dia kata adalah perbuatan batin dia semata. Ini akan terjadi apabila sudah kita tajalikan. Insya-Allah mudah-mudahan bagi kita para ikhwan dan para afwan semua, para jemaah